بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоме махкахой, эфирехь ю «Динан бакъо» аьлла йолуш йолу передача. Тахана вай, Дала мукъалахь, кхидӀа дӀахьур ю хӀара передача закатах лаьцна дуьйцуш. Вай студехь дакъалоцуш ву махкахь гӀараваьлла волуш волу Ӏелам стаг волу Басмукаев Хьасан. Хьасан, хьо марша вогӀийла. Делан маршалла хуьлда. Хьасан, Делан пурбанца дӀайолор ю-кх хӀара вай передача тӀаккха. Дала мукъалахь. Хьалхара хаттар хьоьга. И закат шена дала хьакъ долуш болу нах маца декъехь бу уьш, муьлш бу уьш? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Закат догӀуш долу тайпа Къуръан чохь билгалдина бархӀ тайпа ду. Фукъарааш аьлла, фукъарааш, масакинаш. ТӀаккха фукъара бохург ду, факъир бохучунна жамӀ ду, масакин, мискин бохучун ду. Вай ала-кх, цхьа пекъар ву аса аьлла, цхьа миска ву аса аьлла. Цу шина хьала ший хьахийна хилча, ший цхьаъ ву техь, я цу шина юкъа маьӀнагахь хийцам бу техь аьлча, Ӏеламнаха хийцам бина цунна. Факъир бохуш верг, иза гуттар а хьал чӀогӀа вохох долуш верг ву. Масала, стагана цхьана дийнахь цунна 10 туьма эшахь, шена кхачам боллуш даачунна, молчунна, я пхи туьма, я ялх туьма, ворхӀ туьма бен доцуш верг ву иза. ТӀаккха факъир мила ву аьлча, шена санна дийнахь-буса, шена кхачам бала дуучунна, молчунна 10 туьма эшахь, данне хӀумма доцуш ву иза, я шиъ-кхоъ туьма бен доцуш верг ву иза. Мискин аьлча, мискин ах я жима совнах ду, дан делахь хьал дуьззина шена эшаш долу 10 кхочуш дац цунна, масала. Иштта волчарах мискин ала, вукхарах факъир ала. И ший тайпа а закат догӀучех ву. Цул тӀаьхьа и закат догӀуш болу нах хьакхайкхош а, закат дала дезаш болчу нахера закаташ даьхнаш хьагулош лелаш цхьа балхалой хила. Оцу балхалошна а закат догӀу. ТӀаккха нахера хьанал накъана я Далла гергахь сийлахь болчу накъана духалург ахчанаш а даьхна, дӀадала такха иза ницкъ боцуш нах хила. Царна дӀадаллала закат, я декхар тӀера даккхал барамехь царна закат луш хӀара ву. ТӀаккха цхьа нах хила, тӀаккха новкъа бевлла, новкъахь. Вайна, масала, оха вай пачхьалкхан кӀел дехьа волуш, цхьанхьара новкъа вогӀург ву, вай махка а кхаьчна, кхидӀа ваха керахь хӀума а доцуш. Цунна закат догӀу. Я новкъа ваьлла, оха чуьра дӀавоьдуш велахь, хьанал новкъа араваьлла велахь, я цхьа Далла муьтӀахь хилла йолуш йолу агӀо мел болчу метте ваха араваьлла велахь а, цига воьдуш волчунна цунна керахь тоъал хӀума дац, цунна а закато хӀума ло, оха чуьра дӀавоьдуш велахь, шен чуьра араваллалц. ТӀаккха Делан дуьхьа гӀазоте, Делан дош айда лакхадаккха гӀазоте арабевлла, гӀазот дай, царна закат догӀу. ТӀаккха цхьа бусулба бевлла дукха а йоцуша, оцу бусулба динехь, ийманехь чӀагӀбалаза а болуш, тӀаккха хӀора ша бусулба дин тӀеэцна волу саг хьалха керист хилла, я кхечу динехь хилла, я дин тӀеэцнехь, цхьа хан йоьду бах цунна чӀагӀвелла воцуш, ийман чӀагӀделла доцуш, ша динчунна муха ду техь, нийса ду техь, дац техь бохуш цхьа хан йоьду бах цунна. ТӀаккха оцунна ийман чӀагӀдала, цунна закат догӀу. ТӀаккха закат луш хилча, оха бусулба динехь саг тесина витина вац, оха бусулба дино саг Ӏалаш ван, гӀоьнчий хила оха бусулба динехь эшаш долчунна аьлла, иштта оцунна дагадайта ийман чӀагӀдалийта аьлла. И агӀо ю. ШолгӀа йолуш йолу агӀо, масала, и бусулба ваьлла волуш волу стаг нахана вовза а вевзаш, шайн хиллачу шайн тобанна юкъахь, шайн къоманна юкъахь лакхара стаг хиллехь, тӀаккха иштта оцунна закат, тӀаккха а догӀу цунна закат, оцунна ийман чӀагӀдалийтар ду юха, ас санна берш, цунна луш долу закат хӀума гӀо хьагойчи, вай муха аьлча, я дуьненан хӀума а ма дуй, дерриг дахар дуьненан хӀуманна тӀелаьтташ. ТӀаккха цунна луш долу хӀума хайчи, ас санна болу нах бусулба боларе сатийсийла, царна а закат ло. ТӀаккха вай хӀинца эли лайш болуш долу хӀума дӀадаьлла вайна юкъера. Делахь а Къуръан тӀе хьахийна иза хилчи, хьахор ду вай и дакъа а. Масала, элиш барт бина, цхьа договор дина, шайн цхьа лайш хила, шина шарахь я кхаа шарахь, оккхул хӀума болх бай къа а хьеги, тхуна хӀума хьатакха, и хьатекхна ма веллинехь, хьо паргӀатваьлла ву аьлла, барт бай, и цунна элина а ял такхеттуш къахьегаш валлаш хила. Нагахь санна цуьнга такхалохь такха, цо ца такхалечи, цӀекха лай хилий вухавоьду иза. Оцу хӀуманна тӀе ца далийта, бусулба дино закатаха цунна дӀатаккхала, ца ларош долу хӀума тӀе а лой, иза паргӀатваккха цига. Иштта нах бу-кх закат дала шена хьакъ долуш паргӀат, шарӀо билгалбаьхна нах. Ахь хӀинца тӀаьхьара хьахийнарг, лай волчу хьолера хьан мукъа валархьама шен дегӀ токхуш верг ву-кх иза, вуй? Шен дегӀ эцаш ву-кх иза, оьцуш лай элигара. Цо тоьхна цхьа ял ю цунна, оццул барам бохьана аьлла. И барам баккхеш къахьегаш токхуш вала иза. Масала, къе, факъир миска, пекъар миска олу-кх вай нахаца. И шиъ дакъа ду цхьана стагехь. Ну, и миска хилча, факъир хилча хуьлуш хир ду-кх и. Амма къаркъа молуш хуьлу. Чохь чу юьззина доьзал хуьлу. ХӀусамаш тоьуш яц царна, даа мала тоьуш дац царна, амма доьзал да, иза къаркъа молуш, Дала хьарам динчу хӀуманна агӀор дӀахьежош ву я кхечу агӀор. Царна муха дала деза закат? Шен иза, и санна волчунах мубаззир ала. Шен Дала хьаделла даьхни хьарам долчу новкъа охьатийсуш, зехьа дайша стаг ву иза. И санна волчунна бахам хьажар диллина ала цунах. Конфисковать бина, догӀан кӀел опечатать бина, дӀаойла хила безаш бу. Чохь доьзалш белахь, цо эрна зехьа дайша дала даьхни зехьа дайина, цул тӀаьхьа закат охьа а хилла нахе куьг кхийдо, нахана царах бала ца хилийта оцу нахана. Цунна бахам дӀа а олу безаш бу, дӀа а къевлла, оцу доьзална царна эшаш долчу тоъал дӀа а луш латто дезаш ду. Молуш волчунна цо меллехь я кхин маӀсият динехь, шарӀан доза хӀотто дезаш, наказание езаш хӀума делахь, шарӀо цунна наказание еза. Закат дала деза цунна, деза? Закат нагахь санна цунна долуш долу даьхни, ахь элира-кх, цо даьхни зехьа дайаш иза велахь, къаркъа молуш, кхечара дӀахьийзош иза хилча, цуьнга дӀа ца хьийза, сацор ду цунна даьхни. Данне доцуш велахь, иза молуш велахь, цунна шен наказание ю, но къе хиларна закат лур ду царна. Цуьнга а ца луш, берийн ненега дӀаделча мегар дуй? Делларг хир ву иза? Нагахь санна иза хӀума ларош вацахь, церан цхьа кхин верг билгалваьккхина, цхьа воккхавах хила веза и хӀума ларош церан. Милла велахь, хӀунда гой, бер 15-ра далаза делахь, тӀаккха ша 15-ра ваьллачул тӀаьхьа хӀума лело деза хӀун ду ца хууш велахь, царна юкъе вогӀург ву, шен керара хӀума Ӏалаш а ца деш, иза зехьа дайаш лелаш волуш волу стаг. Церан хӀума ларош цхьа стаг тӀехӀотто веза, цо лар а деш, царна эшаш долчу барамехь латтор ду царна иза. Закат догӀуш делахь, и дӀаделларг цунна кара ца луш, цо дайаш делахь, царна тӀехӀоьттина опекун цунна дӀалур ду, цуьнга дӀа а делла, цо лелор ду хӀума. Цуьнан зехьа ца дайта. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, масала, шен даьхни, цхьацца верг хуьлу-кх, даьхни ду цуьнгахь, амма латте декъаца ду цунна. Латте дакъа ду. Я цӀенош, я квартираш еш, хьала а юттуш, я цӀенош дан деш, духкуш хуьлу иза. И латте дакъа цхьана хенахь маца шена ахча оьшур ду-кх олий, шен ахча мехала долчуьра дӀа ца далийта, латта хуьлу цунна дӀадиллина. Иза латте тӀера деш духкуш долчу цӀенош тӀера закат дала дезий стага, муха дала деза? Латта иза делахь, оцу латто цхьа пайда тӀебахьаш хила деза иза. Пайда тӀебахьаш хилча, латтана тӀера закат ца ло, оцу латто тӀебахьаш болчу пайданах ло, цу тӀехь йолуш долуш йолчу ялтана закат. Вуьшта цо пайда эцаш доцуш, шена эшначу хенахь дӀадуьхкина цхьана пайдана дӀахьовзор ду-кх бохуш латтош делахь, цу тӀера закат ца догӀу, хӀунда аьлча пайда тӀебахьаш дац цунна латта иштта лаьтташ хилча. ТӀаккха цӀено деш, духкуш, лелаш волчунна, иза наха тиджара яц иза, цо шен куьйго хьегаш къа а долуш, дохкуш ахча ду иза. И цӀено дайла цо, кхин хӀума йайла цо, яа еш, и юхкуш волуш волу стага, цо юхкинчул тӀаьхьа цунна хьан кира кхаьчна долу ахча закат бараме кхаьчна делахь, и барам охьа ца бохуш, нийсса шаре баьлла а белахь, оцу ахчанна де закат дала деза цо, тӀаккха вуьшта цо хьаллаге цӀенош дан бохуш, кхин дополнительно кхин хӀума лело ца деза цо цига. ЦӀенош дина лаьтташ ду, дохкина дац, цунна закат ца догӀу, ца догӀу, иштта нисдина. Ца догӀу. Амма дохка а доьхкина, ахча хьаийци цо. ТӀаккха оцу ахчанна тӀера дерг шарташ кхочушхилча дала деза цо. Иштта дала деза, и керденчу ахчанах шен бухе кхин ахча делахь, иза вовшах тоьхча, цунна барам белахь, нийсса шо а далийтина, шо далале, цунна керара и ца далахь, шо даьлча, 2,5% закатана дӀадала деза цо вай билгалбаьхна болчу нахана. Ах, машенийн базар лелошчара муха дала деза закат? Цара машенаш эцаш, юхкуш са йоккху. Ну, цхьаволу саг хилла даггахь воьдий, цхьанара машен ялий, дӀаюхкуш, шен рицкъ дохуш. Иза вайн гергахьа, цхьа муьлхха, цхьа Ӏадатаца шен болх беш волу саг санна хӀума ду цунна иза. Амма шен цхьа салон йолуш, шен машенийн бизнес цо йола а йина, машенаш закупать еш, цул тӀаьхьа уьш перепродавать еш, цунна салон йолуш, и делахьа, иза цунах Ӏарзу тиджара аьлла, цо йохкар-эцарна лелош йолуш йолу партал и машен елахь, даар-малар делахь, тӀедуху, когадуху, промышленный товар делахь, продовольственный делахь, оцу товар тӀера нийсса шо даьллачул тӀаьхьа цо бизнес дӀайолийна, Хьажа хьаьжна, цунна мах хӀоттийна оцу товар, цунна мах мел бу хьаьжна, закат барам хӀетте хир ду машенаш ливачун. И закат барам хилчи, тӀаккха цо цунна тӀера 2%, 3% дӀадала деза цо ахча цунна тӀера. Иштта санна цо совдегарло лело, шен салон йолуш, шен, Салон яц, амма машенаш дӀа ма юьхку, кхиниг яла а еш, кхиниг юхкуш, иштта болх беш. Ну, цхьа машен хьаялош дӀаюхкуш лелаш хилчи, обычно болх бу-кх цунна иза, кхечахь саг ваха а воьдуш, ша шен куьйго деш долу хӀума санна. Амма цо цхьа дуккха цо количество машенаш эца а еш, хьа а яхкош, уьш дӀа а юхкуш, шена тӀеяьлла санна царна цӀе кхин а яхкош, цӀе кхин дӀа а юхкуш лелаш хилчи, цунна иза тижара хила, совдегарло. Совдегарло тӀера дала деза ду цо, Дала мукъ лахь. Хьасан-Хьаьжа, тӀаккха зударий кочахь хуьлу, кочахь лелаеш, хазаллин лелош, дашо, дети, хӀуманаш. Я цӀа чохь хазаллин дӀахӀиттайой хуьлу, дешех йина хӀуманаш, детех йина хӀуманаш латтош чохь дӀахӀиттайой. И санна долчу хӀуманна тӀера дала дезий закат? Деши, дети хьал закатан муха ду аьлчи, хьарам долчунах, хьол ахчан бохучу дӀадаьлчи, кхидӀа долчунна, хьарам долчунна закат дала деза, хьанал долчунна закат дала ца деза. Хьарам дерг муьлхха ду, божи лелош долу деши, оцунах аса хьарам ду, цу тӀера дала деза, цунна санна 85 граммов и больше и делахь. А чохь латтош йолуш йолу пхьекъа елахь, Ӏайга белахь, деши хӀума хилчи, иза лелор хьарам ду, латтор хьарам ду, тӀаккха нах санна делахьа, и оьзча цунна долуш долуш граммнашка хьаьжжина, цунна тӀера мах хӀоттийна, цунна заката 2%, 3% дӀаяла еза цо. А зударий коча тосу хӀума елахь, лергах тосу хӀума елахь, пӀелгах йолу чӀуг елахь, деши, дети ший царна хьанал дина ду. Детин божиш мохал лело хьанал дина, а кха деши хьанал ца дина божиш. Масалан, божи пхьарс тасий цхьаболчеран зӀе а хила, коча тасий деши зӀе а хила божи. ТӀаккха аса царна хьарам ду, цу тӀера шен граммаш царна хьажа хьаьжна. Деши елахь, дети елахь, ай? Бен дац дуй? ТӀаккха дети божиш мохар магина, коча тосуш зӀе а, пхьарс тосуш аза ца магина. ХӀунда аьлча аза цхьаболчу Ӏеламнаха зударих тарбалар лелина, аса хӀунда аьлча коча зӀе а тасар зударий Ӏадат ду, божий Ӏадат дац. ТӀаккха пхьарса хӀозбаллар, пхьарса зӀе а тасар, аза зударий Ӏадат ду, божий Ӏадат дац. Цундела оцу божиш а лелош делахь, царна хьарам ду, цу тӀера закат дала деза цо. А зудариш лелош дерг деши, дети, дерриге а царна хьанал ду лело. ТӀаккха ду цхьа хӀума, шен барамал тӀехдаьлла делахь, аза хьарам ду. Цунах исраф ала. Ши тоьачул сона. Ю хӀора зударий, зуда мила ю хьаьжжина, хьанал хилар, хьарам хилар, цуьнца дустур ду. Иза лахарчу, ну, вай хӀу а дийцахь, нах лакхара должности нах бу, цхьацца совдегарош лелаш нах бу, тӀаккха Ӏедал, министрш, таро йолуш нах бу. Сий алсам долуш. Сий алсам долчарна мелла а цара дукхахь лелийча, церан Ӏадат ду ша тайпана лелаш. Оцу Ӏадатал тӀехдаьлла дела, тӀехдаьллачунна закат дала дезар ду цо. Аша деши, дети доцу, кхин дӀайолуш йолу украшени, кхин йолуш йолу драгоценный металл, кхин дӀайолуш йолу пхьекъа, масалан, кристалл, хрусталь, иштта йолуш йолчу хӀуманах закат догӀуш дац. Алмаз хилчи, иштта Алмаз хилчи догӀу дац закат, деши, дети доцучунах. Кхин дӀайолуш йолу муьлхха драгоценный металл, аза цунах закат догӀуш дац. Ша алмазаш цо дохкаш, ийцуш, лелош цунах совдегало цунна яцахь шен туька йолуш. ТӀаккха, масала, хазна карайо лаьттах йолуш. Цунах хӀун дан деза бусалба стагана карийча, закат дала дезий цо? Закат дала деза. И хазна цкъа а бусалбанех хилла йоцуш йолчу меттехь карийна хила еза цунна иза. Цхьа да Ӏийна меттиг хила ца еза иза бусалбанех. Цхьана хенахь керист нах Ӏийна. Оцу керист нехан дӀадахьа болуш болчу паччахьаш цхьа зама дӀа а яьлла, тӀаккха лаьтташ йолуш йолчу махкахь карийча, оцунах пхиъ долуш долу дакъа закатан дӀадала дезаш ду. Вай тӀаьхьа дерг диъ дакъа шена дита бакъо ю цунна. Ну, 20%, это одна пятая часть дӀаяла еза цо закатан. Хазна ала цунах, клад ю-кх иза вайна карош йолуш. ТӀаккха ахь хӀинца аьлларг жима тӀе билгал далара суна иза. Цхьа нехан дакъа хӀинца я долахь доцуш, я цкъа хилла а доцуш, цхьана адамийн шен да долахь хилла доцуш, хаза декъа тӀехь карийна елахь элира ахь иза иштта. Керист хилла мехкаш бу уьш. Бусалбане хилла мохк бац иза. Бусалба а волуш, цхьана нехан мичча хенахь, цхьана хенахь хиллийла ховш и меттиг елахь, аса нахана хила езаш ю, церан ю аса, хьан дӀаяхьа бакъо яц аса. ТӀаккха цунна дола ца йолу-кх и тӀаккха? Цунна дола ца ялац. И меттиг хиллачеран, доза хиллачеран ялац, бусалбанийн хилла. Вот керист нах а ийна, цхьана хенахь, церан хьалха хилла ма хиллий, лаьтта долу деши хӀума къайладоккхуш шайна дӀадилаш. Ю бала а бале, дисса а дисси, цхьанний дуйла а ца хуьлуш. Царна дуйла ха ма ца хаьа цара, къайладоккхуш шайна бен, шаьш даим бехар болуш санна, къайладаккха цара иза, цхьанний ца хаьаш. И веллачул тӀаьхьа тӀаьхьабиссинчарна а цунна дуйла а хууш, мичахь ду ца хууш, иштта лаьтта диссина хилла иза. Иштта долуш долу деши, дети бусалба стагана карийчи, цунах пхи дакъа дича, цхьа дакъа цо закатан дӀадала дезаш ду, важа диъ дакъа шена дита бакъо ю цунна. Хьасан, тахана передача дӀаерзош, вай ладогӀархошка хӀун эр дара ахь царна хьехаман? ХӀун эр ду вай? Массо а бусалбанийн Дала цхьа барт а бойла. Дала вовшашца къинхетам, вовшашца гечдар, вовшашца къинтӀера бовлар, вовшех башар, тешар лойла-кх вайн Веза волчу Дала. ТӀаккха Дала вайна тӀедехкина долу хьакъаш, бусалба динца закат делахь а, тӀаккха хӀора тӀехӀоьттинчо дас шен доьзална, тӀаккха хӀора шен жоьпалла волуш волчо шена тӀедиллина хьакъ кхочушдан Дала тавфикъ лойла-кх массарна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Хьасан, Дела реза хуьлийла. Дала диканца бекхам бойла хьуна. Амин. Дела реза массарна а хуьлда. Дела реза хьуна а хуьлда, передача еш нахана кхунах пайда бала гӀертар. Хир бац те хьуна нахана, бусалба нахана пайда. Хиларе сатуьйсу. Хьоме махкахой, хӀара передача тахана дӀаерзайо вай. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга ладоьгӀучаьрга а, тхуна а хӀокхунах пайда а балийтойла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.